temps sont courts et que la vie ne nous appartient pas. Fins sont nos efforts pour la revenir. Nos jours sont comptés et s'en vont l'un par l'autre effacés. Et chaque soleil vient éclairer la pente vers la terre. L'horizon de l'homme change sans cesse. Ainsi la fête est suivie du deuil. Ainsi la mort succède à la vie. Donc tel ignorant de nos destinées, ne nous abandonnons pas au charme séducteur de ce monde. Ces promesses sont stériles et fausses. Ces espérances sont menteuses. Ces plus fortes attaches se dénouent alors que nous croyons avoir de mieux resserrer les nœuds. Et au lieu de n'être chéris, que nous encourrions de nos caresses à la place d'une affection vivante, il nous reste bientôt de la force douce. Puissent ces enseignements mettre au tapage. Carons-nous pour l'éternité, mes frères et sœurs. Ne faisons pas comme ces vierges, négligentes et sans mémoire, dont les lampes furent surprises, sans lit, et n'attendons pas demain pour enlever nos yeux. Car, dit que nous tenons la coupe des illusions, et que le banquet de la vie se couronne de fleurs qui semblent ne devoir jamais se parler. Un spectre survient, on renverse les c'est la mort, messagère céleste, commence la besogne de Dieu dans celle de l'homme. Employons le temps à nous mettre en harmonie avec la justice. Employons le temps à nous mettre en harmonie avec la justice et la sagesse divine, rayonnant dans la raison humaine. Puissions-nous, à l'heure du trépas, mériter miséricorde de Dieu et regret. Une obligation sublime et religieuse qui nous rassemble dans ce funèbre sanctuaire. Le passage de bel artiste. Venons commémorer sa mémoire. Jeter des fleurs et des larmes sur sa tombe. Retracer cette à notre génération. Et lui envoyer nos voeux sur l'aide de la prière. Pénétrons-nous de la sainteté de ce devoir. Mettons-y toute la ferveur de nos âmes, afin que notre travail soit agréable et porte les fruits de la grâce. Pour l'harmonie, Divin Creator, Spiritus. Dernier sommeil, puisse-t-elle avoir consacré aux yeux de Dieu ses frêles et antiques ornements, heureux ornements, heureuses reliques, si elles n'ont jamais été que les marques de l'honneur, du travail et de la probité. Mes frères et sœurs, vous pouvez passer. Ceux qui sont retournés vers la divinité ne peuvent plus participer à nos mystères. Les œuvres extérieures sont désormais sans efficacité pour eux. Les pompes les plus magnifiques s'évapore, l'humanité succombe. Le jour fuit, la mort apparaît de nos bonheurs, de nos distinctions, de nos préjugés, de tant de bruit, de magnificence et de grandeur. Que reste-t-il? Un homme fugitif, quelques villes débris, un peu de cendre, et voilà la vie. Elle passe comme un nuage, elle fleurit comme la fleur.
La vertu seule surnage sur ce sombre écoulement. Elle communique son influence à ses actes qui portent son nom et grave son souvenir pour la prospérité. Quand le jour de l'Éternel se lève, nos dignités, nos richesses, nos cèpes et nos couronnes s'abîment et s'unissent sous la pierre du tombeau avec notre pourriture. Seul dans ce naufrage universel,